Ma Ama, Dek? Ama tadi ka balakang jo. Ma jo? Ndak tahu doh, tapi beko santai baliak mah, biaso lah. Alah makan? Alah tadi pas di kampus. Di kampus tadi? Iyo, soalnyo masih ado bab 4 alun siap lai. Bab 4? Iyo. Bab 4 mah, patang bukannyo ngecek karajoan bab 4 patang? Itu lah salasai lah. Maksudnyo revisi taruih se diajonyo. Nah, Ama ma lai? Ka balakang. Beko nyo kamari. Ajo nyo ngecek jo Ama. Ngecek ka pai tu yo. Tu siang awak nan ado pai-pai apo lai, bimbingan lai. Iyo, kan masih bisa nanti ado waktu. Tu ndak mungkin bang kayak iko tadi tu. Iyo, tu ndak ado ngawan-ngawanan dulu lah. Bisa sajo nyo. Surang tu ndak karajo bang, dah baru cari we nanti kalau keluarga. Iyo, nah. Semangat kerjanya ya. Iyo dong, semangat. Kan ajo dakek mah, ndak lo jauah lo. Jadi kan kalau itu kan sakali saminggu jo bisa pulang. Kalau udah pulang, nah. Oke. Santai lai tibo mah ajo. Pamit samo Ama, apo ado yang ngecek kan? Enggak lah, ajo lah. Nanti pasti Mama nanyo-nanyo. Ma, ajo calon minantu. Ajo. Eh, ko Ama. Ado calon minantu Ama kironyo. Lah lamo tibo. Baru, baru. Dari ma? Dari balakang, maklum lah, jawi banyak lo bagi makan lah. Kok jawi masuk kalian lo bagi makan? Eh, jan model tu, Baa. Oh, iko. Sehat ya, Ma? Alhamdulillah. Ka pai kama kini Ripal ko? Cak pai karajo, Ma, ado dapek lamaran karajo di Padang. Yo, elok-elok je Pal di situ. Awak di tampek urang. Beko kok baa-baa susah sanang, Ipal nan ka tahu surang. Ingek-ingek si Ade di siko. Iyo, Ma, insyaallah. Kiranya kalau saminggu je mah pulang, kan. Nyo kalau dakek lah nyo mah. Alah itu doh, makanlah godok Ama samo lamang ko lua. Dari tadi lah tak ado doh basoan. Ado basoan si Ade. Iyo, jadi aia dilataknyo sagalo gadang, ndak nyo suruah kau minum doh. Supayo sehat. Indak, apo ka sehat je mah? Nyo suruah sih ndak minum doh. Yalah, Ma, kalau gitu pamit pulang baliak dulu, Ma, deh. Kawan lah nunggu lo, ka tampek lamo lo ni. Yo, elok ya, Pal, Bona tu, pakai helm. Sampai salam ka Pai, Ma, ya. Iyo, Pal. Bang, hati-hati yo, Bang, jan bawa cewek lain, nak. Oh, kawan. Dakek ma tu? Awak di simpang dakek bengke ko, kawan, ah. Dakek ma tu? Oh, masuak dalam belok kiri. Oh, berarti luruih dulu, kawan, ah. Dakek ma tu, kawan? Dakek ma patokannyo tu? Oh, iyo, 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 iyo. Oke, oke, kawan. Weh, di siko. Weh, bro. Ko rumah, kawan. Wah, emang sehat, kawan, ah. Alhamdulillah lah, bro, kawan. Apa, bro, kawan? Ya, di bro, tempat tadi, ya. Yang kau tahu ada turis di situ, Bang. Nah, di mana rumah? Jangan sekali, ya. Tak ada jauah dah, kawan, ya? Tak ada, lah, masuk lah. Kawan lah, masuk. Apa lah, makin dah, kawan, dah. Iyo, tunggu sabar lah. Iyo. Kawan taragak na juo tu. Ada lamo lah, kawan, 3 tahun sabuah. Masuk lah. Jadi, kawan. Yo, kawan. Ah, duduk lah, kawan. Yo, kawan. Bagus. Taragak lah, kawan. Ini dah, kawan. Manga kawan sih sibuk dah, kawan. Babini bana si kawan tadi tu. Kawan. Mati lah, kawan tu lo. Apo iyo, kawan? Lamo lah, kawan, babini. Babini lah. Kok aia ni, kawan? Ah, itu namo apo dah? Mantap kan, Jio. Itu iyo sama-sama namo tu, ah. Serius? Iyo, ya. Ah, lo, kok saya kawan, ah. Ah, baik, ndak ado lah. Ah, bosan, ado raso jomblo ko, ko. Sarancak ko, ah, ko jomblo, ko urang pamiliah lo tu iyo. Yo, nak ado deh milih-milih urang doh, tapi den nak katuju jo samo urang-urang tu doh, baa dek kau lai. Nan botol lai katuju kau. Ndak lo gitu doh, yo. Yang ma ko nek, eh? Yu, yang katuju dek den tu lah, ha. Ko lah banyak urang nandak jo ko nan boto, eh. Nandak sagalo macam, eh. Ko nak mau ko tarimo doh. Iyo, den nak katuju dek den doh, baa dek kau lai. Eh, laki urang lo dek ko nek, eh. Yu sambarang je ko yo, sabanyak tu bujang lai laki urang, untuak kana laki urang dek den. Tu nak muah ko doh. Iyo, nak katuju dek den doh, baa dek kau lai. Tu lah, kau tu mah, lah banyak urang nandak jo ko, nak mau ko tarimo-tarimo. Iyo, nak katuju jo dek den doh, baa lai. Sok ko mah, kalau ado urang mandakekan kau, tarimo lah, pado urang jomblo je kau. Caliak dulu urang eh. Cin, sia tu Cin ganteng bana? Tu ah, tu, tu, tu. Oh, Bang Jarot, tahu nyo tu. Kenal lah? Kenal, abang-abang sikonyo mah. Eh, Cynthia, kama tu? Singgah lo. Iyo, Bang. Siko duduak lo, ah. Ah, tu, Bang. Duduak lah siko lo, lalu se mah. Kenalan. Siapa namanya? Cynthia. Oh, Cynthia. Lamo nah kawan salam ni mah. Nabila. Nabila. Itu dah, kawan datang kau ting. Tak ada buah balok, kawan. Kawan, jadilah, kawan. Masa Sanang di rumah tu, kawan. Pastilah, kawan, nan rumah tu nomor dah. Oh, iyo, dari rumah setia dek kau? Dari rumah, Bang. Tu ka ma, Cina? Di Pamungko tu. Pamungko apo lah? Kalau put MR. Iyo, Bang. Ah, ka bali a tu? Mi bali mi, mi makan tadi. Mi kami sakik ko, pilin saparuik tu ko. Iyo, baliak, Bang. Iyolah, Bang, Cynthia ka muko lu, yo. Ah, jadi Cynthia, tadi lah, yo. Yo, Bang. Yo, Bang. Ya. Ada, Dek. Kau mah gara-gara tu lah, kawan, eh. Apa, kawan? Adiak-adiak suka, ya? Wah, ini model mah, kawan, eh. Kawan, tu personal nampak dia mah. Personal lah, kawan. Kawan elok lah, personal. Mata kawan kan, eh. Nyo dari mato tu nampak mah, kawan, ya. Saiyo, kawan. Kawan ko bulu-bulu pun sedih rumah ko lah, eh. Kawan lah tenang, kan. Sedih tu pasti tu, kawan. Masak dia, kawan. Yo, mata urang kan. Masih gadih tu, kawan. Gadih lah ni, ketek aku mah adiak suka ya, dah. Iyo. Dia datang deh, kawan tu, kan? Yang belele, kawan, lah, ya. Belele balo, kawan, ko. Kawan, iyo, iyo lah, kawan, kan. Parangai lamo, dia duit, kawan, eh. Sakan umua lah bara, kawan, eh. Kawan, kalau nan itu tu pasti tu mah, kawan. Tanang je lah, kawan. Kalau iko kan awak jauah, ya, kalau mau tu nak mendukung, kawan. Nak mendukung balo, awak lo kan kawan dukung tu nak mungkin lo tu. Ya, nak begitu lah, Jama. Mau kawan ketunangan, kawan lah dikit, kawan tu nak muah lah, Jama. Aniang-aniang sih lah, kawan. Bila kawan nak kelapo, silakan, kok bilo kan, kopi ado kan? Ah, kalau kopi ado ya, kawan, ya. Ah, iyolah, kelapo tadi mah, ah, jadi, kawan. Kelapo di muko tu, kawan, ado kelapo. Ah, iya, iya, iya. Tapi lamo dah, kawan. Deh, kawan, man tu, kawan. Deh, belah banyak yang habis kan, deh, ha. Paksa bekonyo. Ado juo rokok ni? Tek. Eh, Cynthia mah. Dari ma, Cin? Bang, dari muko. Oh, bali apo, Cin? Nyo bali mi. Samo sia, Cynthia? Urang sia? Samo kawan tadi, tapi nyo lah pulang. Oh, lah pulang. Di ma Cynthia tingga? Belakang tu, Bang. Kamek-kamek nak gadih siko, eh. Ko, Bang, lah, ko, eh. Ya. Makasih ya. Bali apo, Cynthia? Nyo bali mi, Bang. Bali mi. Bali mi, Cin. Ndak masak di rumah, dah? Ndak, nyo makan mi, ya. Buliah Abang minta nomor WhatsApp-nyo tu? Iyo, Bang. Ndak, Abang minta tu nah. Lian ado yang ka berang ko tu? Ndak, Bang. Serius lah? Iyo, Bang. Ka berang lo cowok Cynthia ko. Ndak ado cowok tu, Bang. Ndak ado cowok dah. Eh, pas bana, bana. Eh, bara nomor, eh? Ko Bang ping ya? Iyo, Bang. Pesan nomor Bang ya. Eh, cubo nelpon Cynthia tadi. Assalamualaikum. Gimana? Sia tu telepon. Namo Cynthia tu terdengar ado tu. Salah pandangaran kawan, Cynthia lo. Jadi tadi mau sebut dah baru tu lanjut lo. Kawan, kawan lah, eh. Kawan ni aneh-aneh lo kau. Aneh lo. Gaya kawan kalua, kalua, kau bawa Cynthia tu. Cynthia mangalo kau bawa kawan lelok lah kawan. Jadi awak lah tunang lah kawan. Lah, kawan. Hah? Awak malam tu deh. Badan latiah saya. Ah, iyolah, iyolah. Aku kalau iyolah, masuk, masuk, masuk. Saya dulu lah. Ah, jadi, kawan. Lebih iko lo. Yo, kapan saya buka dah? Sip. Oke, kawan. Ah. Eh, kawan. Jadi lah, kawan. Oke, kawan. Ini mulu lah, nak. Deh, baa mah Rival ko, ko. Ndak ado diangkek dari pagi telepon doh. Apo yo? Manjawab se lah lai. Bah, masalah online ah. Halo, assalamualaikum, Bang. Ah, iko Deza, Bang. Tunangan Bang Rival. Bang, kama nyo Bang Rival, Bang? Dari pagi den nelpon, ndak ado diangkek-angkeknyo doh. Soalnyo, den ado paralu kan yang paralu dikecek. persiapan pernikahan. Yo, tapi nyo sibuk je. Emang banyak bana karajonyo kini, Bang? Indak lo doh. Yo, tapi Bang, aku nak pulang-pulang nyo, Bang. Iyo, nak ado nyo pulang-pulang dek Bang doh. Nelpon je dek Bang, kadang lah malam ditelepon dek Bang nak. Eh, Bang, lagi manga, Bang? Ah, indak ado doh, lagi lalok, Bang, latiah ha. Pokoknyo kek beda gitu kini ha. Yo, pokoknyo den ka Padang, Bang, ni buliah, Bang? Abang lai di rumah, Bang? Oh, malam Bang di rumah yo. Sore nak ado doh, Bang? Oh, yo dah, ado dulu se ka Padang yo, Bang. Yo ndak baa doh, soalnyo ado paralu dikecek ni, ibu lah nanyo-nanyo lo kan. Oke, oke, Bang. Di dulu deh, Bang, beko insyaallah untuang tibo di situ, beko diangkek dek Bang Ripal. Eh, telepon lah Cynthia ko cek gua. Di rumah ya ko? Di ma, Sin? Oh, di rumah. Ado sia di rumah? Oh, iyo dah. Oke, oke, oke. Ha, Bang lah di jalan. Ya, deh, deh, deh. Oke, ya, deh. Salam. Hai. Eh, tadi. Ndak, baru sampai. Baru. Ado sia di rumah? Ado Ama. Ado Ama. Siko se duduak, nak. Sin. Sabananyo, Bang pengen ngecek samo Siti. Ngecek apo tu, Bang? Tentang awak baduo. Ngecek apo, Bang? Mangecekan tentang perasaan Abang ka Cynthia. Perasaan? Bukannyo Abang lah punyo tunangan? Hah? Kok Cynthia tahu? Dari ma Cynthia tahu kalau Abang lah tunangan? Zaman kini, dima-dima bisanyo, Bang. Bukannyo kayak gitu. Sia yang ngecek samo Cynthia kalau Abang lah tunangan? Dah, Bang, ndak usah berkilak lai. Cynthia lah tahu sadolahnyo. Tahu dari ma Cynthia? Cynthia kan kayak lah mulai punyo perasaan. Tu Cynthia kepo-kepoan sosial media Abang nyo. Itulah Cynthia, baa lai Cynthia. Cuman Abang memang ado manyimpan raso lo ka Cynthia. Cuman dengan keadaan Abang kayak gini ko, Abang lah tunangan, baa caronyo? Bialah perasaan ko hilang dengan sendirinyo, Bang. Ndak mungkin lo Cynthia manyakikan hati wanita lain doh, Bang. Ya, cuman Abang cinta samo Cynthia. Tapi Cynthia ndak bisa melanjutkan semuanyo ko doh, Bang. Cynthia berada di posisi yang salah kini. Abang pengennyo samo Cynthia. Ndak bisa doh, Bang. Apo alasannyo ndak bisa? Deh, Bang Ripal ko indak juo diangkeknyo doh. Bang Jarot indak lo di rumah doh. Yolah, cari-cari je lah di sekitar wilayah siko. Ah, indak lo diangkek. Eh, itu kayak Bang Ripal. Tapi Abang tu pengennyo samo Cynthia. Ndak bisa Cynthia doh, Bang. Alasannyo Cynthia tu ndak bisa baa? Bang Ripal? Ade? Manga Abang di siko? Kok Ade kamari? Bang, dari pagi den telepon Abang, tapi Abang ndak ado ngangkek-ngangkek doh. Ndak ado respon Abang ka den kini doh lai. Terus, itu sia, Bang? Ndak. Jan salah paham. Ndak, ndak gitu doh, Deh, Deh. Ndak gitu doh, ndak gitu doh. Ade pikir kalau bukan, bukan, Abang karajo. Iyo, Abang karajo, Deh. Bang, itu ndak karajo doh, Bang. Abang lagi santai, Bang. Jan salah paham, Bang. Ndak salah paham maksudnyo? Jan, jan takut. Ndak. Ado apo samo kalian? Abang ndak ado hubungan apo-apo doh samo Cynthia. Jadi, manga kalian baduo-duo di siko? Abang ndak ado manga-manga, Abang ndak ado hubungan apo-apo samo Cynthia. Kalau Abang ndak ado manga-manga, baa kok Abang takuik ngangkek telepon Ade dari pagi, Bang? Bukan, Abang bukan ndak mau ngangkek telepon, Deh. Hubungan awak ko ndak sekedar pacaran doh lai, Bang. Alah jauah, Bang, yang awak lewati. Walaupun sekilas di pandangan tadi, Ade tahu apo yang Abang kecekan. Deh, iko ko ndak sarek yang takah Ade caliak doh, Deh. Ndak ado lai, Bang. salamo ko deh picayo samo abang, yo. Apo pun yang abang buek, ade picayo kalau abang tu setia. Awak tahu, yo, Deh, tak gampang doh. Abang ndak ado apo-apo samo inyo doh, Deh. Ade bisa batanyo lansuang kok samo inyo, Deh. Bang, awak ko lah tunangan, Bang. Ndak sekedar pacaran doh. Ade tahu, tak mudah awak malalui doh, Bang. Deh, itu ndak yang takah ade caliak doh, Deh. Bang, abang buliah malakukan kesalahan yang lain, Bang. Abang ndak ado hubungan apo-apo doh, Deh. Abang ndak ado manga-manga samo inyo doh. Ndak, Bang. Abang cuman batamu se nyo. Lah, Bang, jan mangelak. Indak ado doh, Deh. Ade tahu sadolahnyo, Bang. Ade, awak lah tunang doh, Deh. Jan pernah main perasaan wanita, Bang. Ade, jan pernah ngecek kayak gitu, Deh. Ndak perasaan ade je yang akan abang sakiti doh, Bang. Ado keluarga yang abang sakiti, Bang. Bang tahu, kalau sampai ma ade menyiapkan semuanya, Bang. Sadolahnyo lah disiapkan, Bang. Ah, Bang, Deh. Reza berkilah lah, Indak ado, Deh. Alah, Bang, akhiri se lah hubungan ko. Bialah awak putuihan kini. Tunggu, Deh. Daripado dio hidup samo seorang pengkhianat. Ade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih banyak untuak dunsanak-dunsanak ambo yang lah manonton video ko, yang lah subscribe. Untuak dunsanak-dunsanak ambo yang lain, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Thank you.